can start us. Okay. They're going to start with video, Vienna. Okay. ሰላም ጤና ይስጥልኝ እንደምን ዋላችሁ በዛሬ ፕሮግራም ለምትሳተፉ በቅድሚያ መጣችሁ ምስጋናዬን እያቀረብኩኝ እንደዚሁም ለምታዳምጡን ምስጋና አቀርባለሁ ቬሮኒካ ሙሴ ይባላለሁ የአልፋ ብሬስት ካንሰር ፋውንደር አሁን በመጀመሪያ አጠር ያለች ግጥም አለችኝ እሱ ከጀመርን በኋላ ሌላውን ለማስተዋወቅ እንቀጥላለን ነቀርሳ ተጻፈ በሰላም ዮሐንስ ምነው በዚህ በኩል ጥጥር ብሎ ቀረ ብዬ ስነካካው አለ እንደሰከረ አትንኩኝ አዳሱኝ እንዲያውም አለ ጨርሶ ባታዩኝ ዝም በሉና ብቻ አለ ቀኔን አስቀጥሩኝ አንዴ ምን ገጽታ ኑሮ ምንህስ ታድሶ ምንህስ ቀና ብሎ ምንህስ አንካሶ አቧራ አይሉ ትቢያ አስረጋፊ እኔ ያንን በማድረጌ ይህን በማለቴም አልገባኩነኔ ነግሰህ ቁጭ ስትል በሌለ አንደበት ኪሞስ ይደፋብህ ሲረጭብህ ዲዲት ልትዋጋ ብለ በስውር ስለት ጠጉሬን ቦጫጭቀ በመጣጭ ደሜን ጨማምቀ እኔስ ልራመደው በቀረኝ መንገድ ያረፉትም ይረፉ በጌታ መፍቀድ ለጌታ አምላካችን ይድረሰው ምስጋና ፈውሶን ለቀረነው ላወረደ መና ከሰላም ዮሐንስ ሰርቫይቨር አሁን የሚቀጥለው ፕሮግራማችንን ደግሞ አርያም ገብረ ህይወት የዛሬው ሞዴሬታችን ስለሆነች ሁላችንንም ታስተዋውቀናለች ወደ አርያም አሸጋግረዋለሁ Good afternoon, everyone. Ariyam Gabriel Titwarak Balalawi, Alpha Breast Cancer Foundation board member. Veronica, obviously, is the founder. Thank you for being here, following us live. Zari, expertos ከተለያየ field አምጥተን እናንተን educate ለማድረግ ለሞከር እዚህ ተቀርበናል እኔ ባክግራውንድ ነርስ ነኝ ዚዲሲ ውስጥ ነው የምሰራው as in nursing operations hospital administration ውስጥ ነው የምሰራው ዛሬ 3 ኤክስፐርቶች ይዘን ቀርበናል ራሳቸውን ትንሽ ባክግራውንድ ይሰጣሉ ግን we have a hematology oncologist Dr. Begna that is from Mayo Clinic in Minnesota we have Dr. Sheferaw radiologist from Baltimore and we have Dr. Akalu who is a PharmD expert in pharmaceutical and oncology medicine መጀመሪያ እንግዲህ Dr. Begna I will invite him to introduce himself and give us a little bit background about himself አመሰግናለሁ ቬሮኒካ እና የዚህ የብሬስት ካንሰር ሰርቫይቨር ኦርጋናይዜሽን ለኢንቫይት ስላደረጋችሁኝ እኔ ሜዲካል ስኩል ሄድኩት ጎንደር ነው ኢትዮጵያ ውስጥ ከዛ እዚህ መጥቼ for the last 15 years ሜዮ ክሊኒክ ነው የምሰራው የብለድ እና I'm a hematologist and medical oncologist ግን primarily እዚህ ሜዮ ክሊኒክ የምሰራው hematologist ሆኜ ነው I'm specializing in leukemias ግን በተጨማሪም የፒፕል ቱ ፒፕል እና እንደውም የክሊኒክ ውስጥ ደግሞ ግሎባል ብሪጅ ኦንኮሎጂ የሚባል ዩኒት አለ ያ ዩኒት ከኢትዮጵያና አፍሪካ ካሉት ዴቨሎፒንግ ካንትሪዎች ጋር ካፓሲቲ ቢልዲንግ ላይ የሚሰራ ነው እና I am happy also እዚህ በሚደረገው አዌርነስ ለመጨመር ለመሳተፍ በመቻል አመሰግናለሁ እናመሰግናለን ዶክተር በኛ ቀጥሎ ወደ ዶክተር ሽፈራው I will turn to you to introduce yourself ሰላም thank you again Veronica ይሄንን ነገር ስላዘጋጀሽልን October is Breast Cancer Awareness Month so I know you have a lot of ብዙ ፕሮግራሞች አዘጋጅተሻል the whole month which is amazing
So እኔ ሬዲዮሎጂስት ነኝ primarily በብሬስት ኢሜጂንግ ነው ፎከስ ያደረኩት ፌሎሺፕ የሰራሁት በዛ ነው 6 ዓመት ይሆነኛል ፕራክቲስ ከጀመርኩኝ ፕራይቬት ፕራክቲስ ውስጥ ነው የምሰራው advanced radiology in Maryland so mostly እንዳልኩት breast imaging ነው የምሰራው but I also do general diagnostic radiology as well so my focus is breast cancer ያው እዚህ ሀገር ኢትዮጵያም ጳውሎስ ሆስፒታል last year ሄጄ fellows got trained አድርጌያቸው ነበር for 2 weeks and I'm really passionate about improving breast cancer detection and survival so that's soon going to discuss እናደርጋለን and thank you everyone for joining us Thank you Dr. Sheferaw and next Dr. Akalu I'm sorry ችግር የለውም በጣም አመሰግናለሁ ቬሮኒካ ኢንቫይት ስላደረግሽኝ በድጋሚ በጣም አመሰግናለሁ አሪያም ስላስተዋወቅሽኝ በጣም አመሰግናለሁ ስሜ አሌክስ አካሉ እባላለሁ የምሰራው ከረንትሊ እየሰራሁ ያለሁት በዩኤስ ፉድ ኤንድ ድራግ አድሚኒስትሬሽን የፔዲያትሪክ ኦንኮሎጂ ሲኒየር ስታፍ ፌሎ ሆኜ ነው የምሰራው ከዛ በተጨማሪ የኢትዮጵያን ፋርማሲስት ኤንድ ፋርማሲውቲካል ሳይንቲስት ኢን ዘ ዲያስፖራ የሚባል አሶሲዬሽን አለ ፋርማሲስቶችን እና ሌሎች ሄልዝ ኬር ፕሮቫይደርስ በማሰባሰብ ኢትዮጵያ ውስጥ የሬጉላቶሪውን እና የፋርማሲውቲካል ሴክተሩን ሰፖርት ለማድረግ የሚንቀሳቀስ ድርጅት ውስጥ ነን ፕሮፊት ኦርጋናይዜሽን ውስጥ ቦርድ ሜምበር በመሆን አገለግላለሁ ማለት ነው ለዚህ ፓናል ስለተጋበዝኩ በጣም አመሰግናለሁ Thank you. So stachuhum good invitationaችን accept አድርጋችሁ እዚህ ስለተገኛችሁ እናመሰግናለን. We all want to do the right thing and educate our community. So this will be primarily focusing on education. So በመጀመሪያ እንግዲህ overview ለመጀመር ፈልጋለሁ ስለ breast cancer. So ወደ Dr. Begna ዞርና if you could as an oncologist hematology oncologist if you could explain to us or give us an overview of breast cancer types of breast cancer and stages of breast cancer I would appreciate it Dr. Begna አመሰግናለሁ አሪያና ስለ breast cancer ከማውራቴ በፊት ካንሰር ምንድነው የሚለውን ነገር አንደርስታንድ ማድረግ የሚያስፈልገው ይመስለኛል whatever cancer it እንዴት እንደተነሳ እንዴት እንደሚሄድ ማውራቱ ይጠቅማል ብዬ ስለማስብ ካንሰር ምንድነው የሚለውን ነገር ለመመለስ ሞክራለሁ really ካንሰር ለምን ማን እንደሚሆን ለምን እንደሚፈጠር አይታወቅም ምናቀው ግን ጀነራሊ የሚታወቀው ሴል ውስጥ ክሮሞዞም የሚባል ነገር አለ ክሮሞዞሞች ላይ ደግሞ ጂኖች አሉ በአማሪክ ኢኩቫለንት ስለሌለ ነው አንዳንድ ግልስታንኛ ተርሞችን የምንጠቀመው ያንዳንዱ ሴል ውስጥ ደግሞ 23 ክሮሞዞም 23 pairs of chromosomes አሉ እነዛ ክሮሞዞሞች ላይ ደግሞ ጂኖች አሉ ጂኖች ማለት የኛን ስኪን ከለር ወይንም የቆዳችንን የአይናችንን ከለር ሄር ከለር ሃይት ዌት እንደውም አንዳንዶቹ ምን ያህል እንደምንኖር ሁሉ ዲተርማይን የሚያደርግ ጂን ያለ ብለው ያስባሉና ሁላችን ሴል ውስጥ አለ ይሄን አይነት ጂን እና አሁን ያን ደግሞ የምናገኘው ከእናትና ከአባታችን 23ቱን ከእናታችን 23ቱን ከአባታችን ነው የምናገኘው እና እያንዳንዱ ሴል ውስጥ እነዚህ 23 pairs of chromosomes አሉ እና እንደዚሁም breast tissue ውስጥ ብዙ ጊዜ አንዴ የመራባት እንትን የላቸውም ነገር ግን ለምሳሌ ቦማራው ውስጥ ካየን ቦማራው ውስጥ እያንዳንዱ ነጭ ደም ሴል ቀይ ደም ሴል እና ፕላትሌት የሚባለው ጀነሬት ለማድረግ ስቴም ሴሎች ያስፈልጋሉ ስቴም ሴሎች ደግሞ ዲቫይድ ያደርጋሉ and continuously that is normal in the bone marrow ነገር ግን እነዚህ solid tumor ብለን የምንጠራቸው እንደ lung cancer breast cancer colon cancer ብዙ የሴሎቹ የመካፈል ጸባይ የላቸው ነገር ግን ለምንድነው አንድ ሴት ከብረስቷ ቲሹ ከብረስቷ ሴል ካንሰር የሚሆነው ለምን እንደሆነ ብዙ አይታወቅም ነገር ግን predisposing ፋክተሮች አሉ አንድ ሴት ወደ ጡት ካንሰር ዴቨሎፕ እንድታረግ
ሪስክ የሚፈጥሩ ነገሮች አሉ ለምሳሌ ያህል ብዙ ጊዜ ጡት አለማጥባት ጡት ለልጅ አለማጥባት እንደውም በአንድ ጊዜ there was a big epidemiological study ቻይና ውስጥ ሴቶች ገበሬዎች ማለት ነው ልጆቻቸውን ይዘው እንትን በሚያደርጉበት ጊዜ ስራ ላይ በሚሆኑበት ጊዜ they were በአንደኛው ጡታቸው ብቻ ነበረ breast feed የሚያደርጉት እና accidentally they were noticed that there were more breast on the በማያጠቡት መንገድ እና ብዙ ጊዜ ልጅ ዘግይቶ መውለድን ብዙ ጊዜ እንደሚታወቀው በ20 ወይም በ30 ሌት ፕሬግናንሲ አንዳንድ ጊዜ ደግሞ ሆርሞኖችን መጠቀም እንትን ለመከላከል እነዚህ some of ደግሞ family history is significant ለምሳሌ ለምን አንድ ሴት ካንሰር ዴቨሎፕ እንደምታረግ ስለማይታወቅ ነገር ግን ለምሳሌ እናቷ ወይም አባቷ ካንሰር ካለባት ከያዛቸው እሷ ወደ ካንሰር የመገለጥ ቻንሷም ሃይ ነው ይህ ባጭሩ ለምን አንድ ሴት ወይም ካንሰር ትጋለጭ የሚባለውን መላምት ለመናገር አስቤ ነው ነገር ግን እንዴት አንድ ሴል ወደ ካንሰር እንደሚቀየር አይታወቅም ነገር ግን ካንሰር ዴቨሎፕ ከሆነ በኋላ ግን ከአንድ ስቴጅ ወደ ሌላ ስቴጅ በምን ያህል ፍጥነት እንደሚሄድ እሱን ደግሞ ሌት ስቴጅ ከሆነ አውትካሙ አደገኛ ሆኖ እስከ ህይወትንም ለመጨረስ ሊያደርግ ይችላል እና there are different stages of breast cancer ያም breast cancer ስቴጆቹ የሚወሰኑት ምን ያህል size of the cancer ብዙ ጊዜ maybe screening ላይ ዶክተር ግቤ ታወራዋለች there are different ways of screening ግን screening ሳይታወቅ አንዳንድ ጊዜ ጡቱ ላይ ያለው ካንሰር ትንሽ ሆኖ ወደ ሊምፍ ኖዶች ወደ አጥንት ወደ ብሬን ወደ ተለያየ ቦታ ተሰራጭቶ ያን ከተሰራጨ ደግሞ አውትካሙም እንደዛ ይቀንሳል እና በተቻለ መጠን ቶሎ ብሎ early stage ሆኖ አይደንቲፋይ ማድረግ የትሪትመንቱ የህክምናው ሰርጀሪም ሆኖ ማንኛውም ህክምና አውትካሙን ያሻሽለዋል ለዚህ ነው ብዙ ጊዜ ስክሪኒንግ ነው ስክሪኒንግ በተጨማሪ ደግሞ ፕሪቬንሽኑን በደንብ አድርጎ ማድረግ የሚቻል ከሆነ እሱ የበለጠ ይሻላል ማለት ነው ምክንያቱም ፕሪቬንሽኑ ብዙ ዶክመንትድ የሆነ ባይሆንም ለምሳሌ እንደ ጡት ማጥባት maybe having a child early in life might have some kind of እንደዚህ ነገሮች ዲሌይ ወይንም የብሬስት ካንሰሩ እንዳይመጣ ሊያደርግ ይችላል ባጭሩ ይሄ ነው ስለ ፕሪቬንሽኑና ለማውራት የምፈልገው ምናልባት ከሚቀጥሉት ደቂቃዎች ውስጥ አዳዲስ ታይም ከተገኘ ከሌሎቹ ተናጋሪዎች በኋላ አንዳንድ ሞር ኢንፎርሜሽኖችን ሼር ለማድረግ ሞክራለሁ እሺ አመሰግናለሁኝ በጣም ጥሩ አድርገው ኤክስፕሌን አድርገውታል cause of cancer as well as breast cancer and some of the prevention so አሁን ወደ ዶክተር ሽፈራው ሄድና ስለ before we talk about treatment መጀመሪያ screening እና diagnosis is extremely important so ብዙ ጊዜ አንዳንድ ሰዎች they say ራሳቸውን የሆነ ነገር ፊል አድርገው ዶክተር ጋር ይሄዳሉ አንዳንድ ሰው ደግሞ ምንም ነገር ፊል ሳያረግ during their normal screening mammogram screening የሆነ ነገር ይገኛል so ትንሽ ስለ screening እና routine screening versus diagnostic screening explain ብታረግልን ዶክተር ሽፈራው እሺ so screening mammogram በሁለት ይከፈላል so screening mammogram እና diagnostic mammogram አሁን አንቺ ሜንሽን እንዳደረግሽው screening mammogram asymptomatic ለሆነ ሰው ነው ማለት ምንም ሲምፕተም የላቸውም በጡታቸው አካባቢ ግን every year because they qualify for the criteria for screening በየዓመቱ ለስክሪኒንግ የሚመጡ routine screening ማለት ነው usually ፔሸንቱ ትመጣለች ማሞግራሙ ይሰራል ቤት ሄዳለች እኛ batch screening ነው የሚባለው we just sit down and we read
many mammograms during the day. ምንም uninterrupted ሳንሆን ማለት ነው። እሱ screening ማለት ነው። Diagnostic mammogram ሲባል ግን the radiologist is in the office. Patient ትመጣለች. Usually she has a problem. Breast pain ይሆናል፣ ህመም ሊሰማት ይችላል። Nipple discharge ማለት ከጡት ጫፍ የሚወጣ leakage ሊኖር ይችላል። ሌላ ጊዜ ደግሞ palpable lamp አንቺ እንዳልሽው የሚሰማት ነገር አለ። እዚህ ጋር እጤ ነገር ይሰማኛል። ያንን ነገር work up ለማድረግ እነሱ የመሳሰሉትን any kind of symptom ካላት mammogram perform ተደርጎ the same day ultrasound even biopsy ልናደርግ እንችላለን depending on the situation. Then everything is performed while the patient is in the department becoming በፊት ማለት ነው. So this is a very important distinction. አንዳንድ ጊዜ symptom ያላቸው they just come and get a screening mammogram and they go home. ያኛው delay ሊፈጥር ይችላል because by the time we read it by law አንድ ወር አለን mammogram ለማንበብ. I mean usually we read it within a couple of days, within 5 days. ግን በFDA requirement መሰረት አንድ ወር አለን ለማንበብ እና delay ሊፈጥር ይችላል። ስለዚህ if you have any kind of symptom you have to get a diagnostic mammogram. This is a very important distinction. Screening መቼ ነው ለሚባለው general average risk ላለው ሰው በ40 ዓመት when she's 40 ከዛ በኋላ በየዓመቱ ይሄን በኋላ ትንሽ describe አደርገዋለሁ ምክንያቱም የተለያየ ጋይድላይን አለ ብዙ confusion እየፈጠረ በአሜሪካ ውስጥ የአሜሪካን ኮሌጅ ኦፍ ሬዲዮሎጂ and the Society of Breast Imaging በ40 ዓመት ነው መጀመሪያ ያለበት ነው የሚባለው screening for breast cancer. The American Cancer Society and the USPSTF የተለያየ አይነት recommendation አላቸው አንዳንዶቹ በ45 ይላሉ በ45 ጀምራችሁ every 2 years sometimes 3 years so it's very confusing. እኔ ራሴ ከፕራክቲስ ከማየው definitely start at 40. There's no reason to wait till 45. I see a lot of women with breast cancer, even in their late 30s. And there's no reason to wait. I mean, it's radiation risk, but I'm minimal no risk from mammogram. So I definitely encourage women to get screened at 40. Dr. Begna እንደጠቀሰው risk factor ያለው ሰው ማለት first degree relative, it could be እናት ወይም እህት breast cancer ካላት ወይም mutation breast cancer mutation genetic predisposition ካላቸው BRCA1 BRCA2 በጣም የታወቁት genetic mutations ናቸው እነዛ ያላቸው ሰዎች ከሆኑ or anybody በlymphoma diagnosed ሆኖ ለምሳሌ chest radiation በህፃንነታቸው ያጋጠማቸው ሰዎች ካሉ ለነሱም early screening ነው recommend የምናደርገው. Starting at 35 or 10 years younger. አሁን ለምሳሌ እናት በ45 ዓመት diagnosed ከሆነች ልጅቷ በ35 ዓመት መጀመር አለባት screening ማለት ነው. So 10 years younger or እህቷን በ45 ከሆነ እሷ 35 ስትሆን ነው መጀመር ያለባት. አሁን እዚህ ላይ መጥቀስ የምፈልገው we have 2 risk factor calculators አሉ online search ማድረግ የምትችሉት the Tyrer-Cuzick risk model እና the Gale risk assessment models አሉ. ከበደ ቅድም mention እንዳደረጋቸው menstruation መቼ እንደተጀመረ ልጅ ስንት ልጅ እንዳለሽ መቼ ልጅሽን እንደወለድሽ እነዛን information ታስገቢና 20% or higher ከሆነ lifetime risk of breast cancer in addition to mammogram then you have to have supplemental screening በultrasoundም ሊሆን ይችላል በMRIም ሊሆን ይችላል እነዛን ነገር ያስፈልጋል ማለት ነው high risk ለሆኑ ሰዎች or potentially exactly high risk ለሆኑ ሰዎች. So basically this is the general overview of screening. ያው ዲቴይሉን በኋላ ዲስከስ እናደርጋለን. Okay, thank you. And follow-up ጥያቄ አለኝ ላንቺ እኔና አንቺ ነን እንግዲህ but we also know the cancer is not የሴት ብቻ ችግር አይደለም የጡት ካንሰር ግን specifically to women አንዳንድ ጊዜ ምን ይላሉ ሰዎች ዶክተሬ አላዘዘም screening mammogram አላዘዙም so what is your advice on advocating for yourself for that initial screening mammogram? Absolutely በጣም important ነገር ነው. We have to be self advocates and as a physician I believe that I'm a consultant for the patient. The patient is the boss. So ultimately the patient's responsibility is to take care of yourself. Even though I'm a consultant
at the end of it, it's your responsibility for your life. And there's no reason not to speak up and say, this is what I want. So ይሄኛው እንደዚህ አይነት አጋጣሚ የሚጠቅመው እንዳልኩት ኢንፎርሜሽኑ ኮንፊውዚንግ ነው። ኦንላይን ሰርች ብታደርጊ ኦኬ እስከ 45 ልቆይ ወይስ እስከ በ35 ልጀምር በ40 should I go every year, every 2 years? It's very confusing. ግን አሁን እንደዚህ አይነት ኢንፎርሜሽን ሰው ሲያገኝ ኦኬ በ40 ዓመት every year ሄዳለሁ። ምንድነው ሪስኩ? It's very minimal. በአመት እንግዲህ ዲቴል ውስጥ መግባት አልፈልግም፣ ግን ከኖርማል ባክግራውንድ ሬዲዬሽን ከፀሐይ ከጨረር የምናገኘው about 3 ሚሊሲቨርት ነው። ከማሞግራም የሚገኘው 10th of that. It's very, very small. So 0.4%, 0.4 millisievert ነው. So the risk of radiation is very minimal. ሌላ ጊዜ ደግሞ ያው mammogram compression አለው. So people don't like the discomfort associated with mammogram. So ቴንስ ስለሚጫኑት ያመኛል ምናምን ግን the compression is your friend. አሁን እኛ ስናነበው ብዙ ጊዜ as a radiologist I'm responsible for the quality of the image. resulቱን ብቻ ሳይሆን is it adequate for me to interpret it ይሄንን image? ካልሆነ like በደንብ የማይታየኝ ነገር ካለ I have to call the patient back. So that's additional radiation. እና ይሄ exam within 10 minutes የሚያልቅ ነገር ነው. Like in and out you're done in 10 minutes. እና I'm not asking like በጣም እስኪያማችሁ ድረስ ጠብቁ ሳይሆን ቴክኖሎጂስቶቹ ያውቃሉ. They're trained depending on your body's habitus ስንት አይነት ፓወር እንደሚያስፈልገው ለኮምፕሬሽን እና it's okay to tolerate some compression because that makes the image quality much better. More detail ማየት እንችላለን. Image ላይ ከሌለ I can't see the cancer. So you have to comply with the positioning. Yes, they ask you to move your head and your chest and all that stuff. You have to comply with positioning because if I can't see it on the image, then I can't. ብዙ ጊዜ ይመጣሉ በኋላ last year mammogram አድርጌ ነበረ and we ተመልሰን ስናየው ፊልሙን it was not adequate because አንዳንድ ጊዜ ቴንሽንም ሊኖር ይችላል. people are nervous. So በደንብ position ካልሆነ image ላይ ከሌለ we can't see it. So please work with the technologist ይሄንን ነገር በሚያደርጉበት ጊዜ I know it's not easy, ግን the best quality and the best result የሚገኘው when we have good images. Thank you so much. አንድ ነገር መጨመር ፈልጌ ነበር እዚህ ላይ። እሺ please. በተለይ እዚህ ዩናይትድ ስቴትስ እና ኖርዝ አሜሪካ የምትኖሩ ወንድሞቻችን እና እህቶቻችን really screening mammogram and screening colonoscopy ሁለቱ beyond the shadow of doubt saves lives ህይወት ያድናሉ እና early ከተገኘ በሁለቱም በኮሎን ካንሰርም ብረስት ካንሰርም ያለንን ቻንስ መጠቀም መቻል አለብን። እዚህ ሀገር መተን አንድ ዲዚዝ ልክ ኢትዮጵያ እንደምናየው ሌት ስቴጅ ሲመጣ በጣም ያሳዝናልና please ይህንን የምታዳምጡ እንደው make it a point that before the end of the year if I am 40 and above I will go and have colonoscopy and mammogram. Thank you. Thank you, Dr. Begna. Absolutely. So, አንድ ነገር መጨመር መፈልገው whether it's your primary care physician, ይሁን gynecology routine screen የምታደርጉት, they might not necessarily order your screening mammogram at age 40. ስለዚህ እነሱ ካላዘዙ as a patient, you have a responsibility to ask and advocate for that prescription. So, ዶክተራችሁ recommend ባያደርጉ always ask the question to say, can I have a prescription for mammogram if you haven't had one? So please advocate for yourself. So, okay. Next, Ashi. mammogram ለማግኘት አሁን at least under Obamacare, you don't need a referral from your doctor. Self-referral ማድረግ ይቻላል. ስለዚህ you don't need to wait to see the doctor to get an order. You can just make an appointment. ደውላችሁ any center screening mammogram ማድረግ ፈልጋለሁ ብላችሁ ኢንሹራንስ ካላችሁ you can get covered, so you don't have to wait for your doctor to give the referral. Thank you very much for clarifying that. Next I'm going to go to Dr. Akalu. ትንሽ ስለ treatment I guess what's specifically related to maybe chemotherapy or immunotherapy, some kind of treatment related to breast cancer overview ብትሰጠን please. Dr. Akalu.
እሺ አመሰግናለሁ አሪያም። እንግዲህ ብሬስት ካንሰር እንደተወራው በብዙ መልኩ ትሪት ማድረግ ይቻላል። እንደ የስቴጁ አይነት ይለያያል። ብዙም እንትን ሰርጀሪ is one option ነው። ራዲዬሽን አለ፣ ኪሞቴራፒ አለ፣ ሆርሞን ቴራፒ የሚባልም አለ፣ ታርጌትድ ቴራፒ አለ። ሌላ ደግሞ አሁን ከረንትሊ እየመጣ ያለ ኢሚዩኖቴራፒ የሚባል ትሪትመንት ሜተድ አለ። አሁን ኒውስት ፎርም ኦፍ ትሪትመንት ታርጌትድ እና ኢሚዩኖቴራፒ ኒውስት ፎርም ኦፍ ትሪትመንት ናቸው ለብሬስት ካንሰር። ግን ኮመንሊ የምንጠቀምባቸው በጣም ብዙ ጊዜ ብዙ ሰዎች እየተጠቀሙባቸው ያለው ወይም ካንሰር ሲባል የሚነሳ ነገር ኪሞቴራፒ ነው እና ኪሞቴራፒ የራሱ የሆነ ኢሜጅ አለው በካንሰር ሰርቫይቨርስ ሲነሱ ማለት ነው። ሁለት አይነት መንገዶች አሉ፣ ከሰርጀሪ በፊት ወይም ከሰርጀሪ በኋላ ወይም አድቫንስድ ካንሰር ነው ወይስ አይደለም ብለው ኬሞቴራፒ ሊሰጣል ለበሽተኞች ማለት ነው። አሁን ለምሳሌ adjuvant እና ኒው adjuvant after surgery እና before surgery የሚሰጡ ኬሞቴራፒዎችን ብናይ ኤግዛምፕል ነው የምሰጠው። just overview የመድኃኒቶቹን ሁሉንም ባንዴ መጥቀስ ባይቻልም ግን overview ከዛ ውስጥ እነ hello we can hear you. Okay so ከዛ ውስጥ ታክሰንስ አሉ፣ 5-FU 5-fluorouracil የሚባሉ አሉ፣ እነ ሳይክሎፎስፋማይድ ሳይቶታክሰን በትሬድ ኔማቸው ማለት ነው፣ ካርቦፕላቲን ፕላቲነምስ የሚባሉ አሉ። ሌላ ደግሞ let's say advanced የሆነ breast cancer ከሆነ ደግሞ ታክሴኖችን አንትራሳይክሊንስ የሚባሉት እንጠቀማለን። ዶክሶሪቢስን በጣም ብዙ ኮመን የሆነ ሜዲኬሽን ነው ወይም ኪሞቴራፒ ነው። ከፕላቲነም ኤጀንትስ እነ ሲስፕላቲን ካርቦፕላቲን የሚባሉም አሉ። እነዚህ ለአድቫንስድ የሆነ ብሬስት ካንሰር ይጠቀሙበታል ማለት ነው። እንግዲህ ኬሞቴራፒ እንዴት ይሰጣል? ብዙ ጊዜ በኢንፊውዥን በአይቪ ነው የሚሰጠው። could be short period 30 ደቂቃ ሊሆን ይችላል። could be infused for a longer period of time. the hospital setting ነው የሚሰጠው ማለት ነው፣ ወይም ኢንፊውዥን ሴንተር ያሉበት ጋር ይሰጣል ማለት ነው። እንግዲህ ኬሞቴራፒ ሲባል እንግዲህ ሁሌ የሚነሳው በጣም ሳይድ ኢፌክቶቹ ናቸው። የኬሞቴራፒ አንዱ ትልቁ ኔጌቲቭ ኮኖቴሽን ወይም ኔጌቲቭ ኢሜጅ ያለው ኬሞ ሲባል ሳይድ ኢፌክቶቹ አሉ እና ከነዛ ሳይድ ኢፌክቶች እንግዲህ በጣም የሚታወቀው ሄር ሎስ ነው። ኔል ቼንጅ የጥፍራችን ቀለም ወይም ፎርም የመቀየር፣ የአፋችን ማውስ ሶርስ ይኖረዋል። we lose appetite weight እንቀንሳለን፣ ክብደታችን በጣም እንቀንሳለን፣ ናውዥያ አለን፣ ቮሚቲንግ አለን፣ ስለዚህ ያቅለሸልሸናል፣ ያስታውከናል ማለት ነው። ዳያሪያ አለ። እነዚህ እንግዲህ ኮመን የሚባሉ የኬሞቴራፒ በሚወሰድበት ጊዜ የሚያጋጥሙ ሳይድ ኢፌክቶች ናቸው ማለት ነው። ግን እነዚህም ሳይድ ኢፌክቶች ደግሞ ትሪት የሚያደርጉ ሌሎች ሜዲኬሽኖች ወይም ሌላ አይነት ሆሊስቲክ አፕሮቾች አሉ ማለት ነው። ግን አሁን ከረንትሊ ሜቢ በጣም ይጠቀሙበት ወይም ሄማቶሎጂ ኦንኮሎጂ ወይም ኦንኮሎጂ እንደ ካንሰር ፊልድ ይጠቀሙበት ያለው መድኃኒት ወይም የመድኃኒት ግሩፕ ኢሚዩኖቴራፒ ይባላሉ። ኢሚዩኖቴራፒ እንግዲህ ምንድን ማለት ነው? የኢሚዩን ሲስተማችን እንግዲህ ካንሰር ማለት ዶክተር በኛ እንደጠቀሱት የኛ የራሳችን ውስጥ ያሉ ሴሎች ሳንቆጣጠራቸው በራሳቸው መብዛት ሲጀምሩና መቆጣጠር ሳንችል ሰውነታችን መቆጣጠር ሳይችል ሲቀር ወደ ካንሰር ይቀየራሉ ማለት ነው። ግን ይሄ ኢሚዩኖቴራፒ is a new form of cancer treatment. It uses immune ሲስተማችን ተጠቅሞ የካንሰር ሴሎችን አታክ ለማድረግ የምንጠቀምበት አዲሱ ሜተድ ኦፍ ትሪትመንት ነው። እንግዲህ ባክቴሪያ እና ቫይረስ በሚይዘን ጊዜ ኢሚዩን ሴላችን ውስጣችን ያለው ኢሚዩኒቲ አታክ አድርጎ እነዛ ባክቴሪያዎች እነዛ ቫይረሶች ይገልና ከጉንፋን ተሻለ እንላለን ወይም ከሌላ ኢንፌክሽን ተሻለ እንላለን። ስለዚህ ይሄ ኢሚዩኖቴራፒ ደግሞ የሚያደርገው የራሳችን ኢሚዩን ሲስተም ተጠቅመው እነዚህ ካንሰር ሴሎች አታክ እንዲያደርጉ እና ካንሰሩን ለማጥፋት ወይም ሬሚሽን ውስጥ እንዲኖር የሚያደርጉ ናቸው። ከነዛ ውስጥ እንግዲህ ብዙ የሚጠቀሱት checkpoint inhibitors የሚባሉ አሉ። these are types of immunotherapies. The other ones are CAR T cells. አሁን maybe እንግዲህ ዜና ላይ ሰምታችሁት ይሆናል recently within the past 2-3 years የወጡ ናቸው CAR T cell therapies. ሌላ ደግሞ cancer vaccines አሉ. So if we can just give an example on checkpoint inhibitors. For example, አሁን
atezolizumab, or in its trade name Tecentriq ይባላል. It's a PDL1 inhibitor. So ይሄ ከሌላ ድራግ ጋር ከሌላ abraxane ከሚባል albumin bound paclitaxel ከሱ ጋር combined በመሆን it can treat triple negative breast cancer. This is an example of a checkpoint inhibitor ማለት ነው. So that means PDL1 ያለውን breast cancer type, then they can treat with the combination of drug atezolizumab with abraxane ማለት ነው. The other one is a CAR T-cell therapy. CAR T-cell ማለት it's a chimeric antigen receptor T-cell therapy ማለት ነው. This approach ምንድነው የሚያደርጉት? የፔሸንቱን own immune cell አለን እሱን genetically engineer በማድረግ genetically modify በማድረግ ሌላ አዲስ ፕሮቲን በመፍጠር ያ ፕሮቲን ደግሞ it turns into a supercharger cancer fighter. ስለዚህ ያ ፕሮቲን አዲስ ነው ተፈጥሯል ሌላ ራሱን የቻለ ኤነርጂ አለው then they fight the cancer cells ማለት ነው. ስለዚህ እነዚህ CAR T-cell therapies usually lymphoma and pediatric and adult leukemias ይጠቀሙባቸዋል ማለት ነው. The other immunotherapy, the cancer vaccines, there are two currently approved vaccines አሉ Ciplucel and Provigil prostate cancer and metastasize ካረገ በኋላ ወደ ሌላ ቦታ ከተስፋፋ በኋላ prostate cancer ለመከላከል የሚያገለግል vaccine ነው. The other one is Emligic, which is used to treat advanced melanoma, and then after surgery but completely remove ማድረግ ካልተቻለ then they use Emligic ማለት ነው. I think እነዚህ some of the examples በጣም ብዙ መድኃኒቶች አሉ ግን just to give you an overview እነዚህን ይመስላሉ ማለት ነው. አመሰግናለሁ. Thank you Dr. Akalu. በጣም የተለያየ treatment option ገልጸህልናል. Like you said, there is a lot of fear associated with chemotherapy treatment. አሁን ተመልሼ ወደ ዶክተር በኛ ዞርና what I would like you to explain is about stages of cancer at the time of diagnosis እና ምን አይነት treatment option based on the stage. I know it's not black and white. Stage 1 doesn't necessarily mean X, or stage stage 2 doesn't mean Y. But generally speaking, depending on the staging, treatment option, what is the likely course of treatment? Dr. Begna? Thank you. Really, ስለ treatment ወይም ከማውራታችን በፊት ስለ diagnosis ኮንሰንትሬት ማድረግና ያንዳንድ ብሬስት ካንሰር ዳያግኖስ የሆነ ሰው ማወቅ የሚገባው ነገር አለ። አንደኛ ብሬስት ካንሰር ከሰስፔክትድ ከሆነ በኋላ ማሱ መውጣት አለበት። ያንን ከማውጣቱ በፊት ዲፈረንት ዌይስ ከሰርጀኑ ጋር ክሊርሊ ዲስከስ ማድረግ ያስፈልጋል። ለምሳሌ ሳይዙ ስቴጂንግ ወርክአፕ ሰርጀሪ ከመሰራቱ በፊት ስቴጂንግ ወርክአፕ ያስፈልጋል። ለምሳሌ ሊምፍ ኖዶቹ ለምሳሌ ማስ ብቻ ነው ያለው ሊምፍ ኖድ ኢንቮልቭድ አልሆነም ከተባለ ከሰርጀኑ ጋር ተነጋግረው ሴንቲናል ሊምፍ ኖድ ባዮፕሲ የሚባል ነገር አለ። ማሱ አይደንቲፋይ ከተደረገ በኋላ they inject a dye, the dye will go to the lymph node and the surgeon they go and pick up those lymph nodes. ዳዩ ቀለሙ የገባበትን ያወጡና መታየት አለበት። ከዛ በኋላ ይህ ማስ የወጣው ማስ let's say lymph node የለውም ማሱ በፓቶሎጂስት በደንብ መታየት አለበት። ያ ከታየ በኋላ ሙህቶቻችን ማወቅ የሚገባቸው ነገር ምንድነው? ከወጣ በኋላ ሆርሞናል ስታተስ የሚባል ነገር አለ። ኤስትሮጂን፣ ፕሮጀስተሮን፣ ሄርቱ ማሱ ስቴን ይደረግና ወደ ፓቶሎጂስቱ ከሄደ በኋላ እንደውም አንዳንድ ጊዜ ፍሮዝን ሴክሽን ይሉታል። እዛ አጠገቡ ሰርጀኑ ኮንትሮ ያወጣና አጠገቡ ፓቶሎጂስት ስለሚጠብቀው ያንን ያያዋል። ዝም ብሎ ባይኑ በማይክሮስኮፕ ሲያየው ይሄ ካንሰር ነው ፍሪ ማርጂን ነው እንደዚህ የሚባሉ ነገሮች አሉ። ኤኒዌይ ከሰርጀናቸው ጋር እህቶቻችን ዲቴል ዲስከስ ማድረግና ማወቅ አለባቸው። ያ ከወጣ በኋላ they have to ask what is the receptor status of the tissue. Is it HR, estrogen positive, progesterone positive, HER2 positive? Because እነዚህ ነገሮች ታይፕ ኦፍ የሚሰጠውን ህክምና ስለሚወስኑ
በተጨማሪ ደግሞ በተለይ እዚህ አሜሪካን ሀገር ያሉ እህቶቻችን ወይም እናቶቻችን ብረስት ካንሰር ዳያግኖስ ከሆኑ በኋላ በተለይ በአሁኑ ጊዜ ኦንኮታይፕ ዲኤክስ የሚባል ጂኑ ምክንያቱም አንድ ጂን ብቻ አይደለም በብረስት ካንሰር ቲሹ የሚቀየረው በጣም ብዙ ሙቴት የሚያደርጉ ጂኖች አሉ there may be hundreds of genes ሙቴት የሚያደርጉ ነገር ግን 26 ጂኖች ወጥተው እነሱ based on this there is a risk really በጣም important test ነው ያንዳንዱ በተለይ early stage ላይ diagnosed የሆነ ሴት ወይም እናትና እህት ማወቅ አለባቸው what is my oncotype dx number it is a number that guide ይሄ ነምበር ለኦንኮሎጂስቱ ጋይድ ያደርገዋል ምን ማድረግ እንዳለበት ኬሞቴራፒ ነው የሚሻለው ወይስ ሆርሞናል ቴራፒ ነው የሚሻለው ምክንያቱም ኬሞቴራፒ ዝም ብሎ የሚወሰድ መድኃኒት አይደለም ምክንያቱም ሪስክ አለው የፀጉር መላጥ ምናምን ሳይሆን ሎንግ ተርም ሪስክ አለው ብዙ ጊዜ የምጠቀመው እንደውም አንዳንድ ኢትዮጵያ አንዳንድ ብረስት ካንሰር ለተሳረክ ሮቢን ሮበርትስ የምትባለው የኤቢሲ ሞርኒንግ ሾው የነበረችው ትዝላችሁ እንደሆነ መጀመሪያ she was diagnosed with breast cancer she received chemotherapy after chemotherapy she developed a blood cancer then she went for transplant ግን ብዙ ጊዜ ይሄ በኬሞቴራፒ አማካኝነት የሚመጣው የብለድ ካንሰር ብዙ ጊዜ አይድንም እኔ ብዙ ጊዜ አክማለሁ የሊኪሚያ ወይም ማይሎዲስፕላስቲክ የሚባል የደም በሽታ አለ ስለዚህ ለማሳጠር ያህል የብረስት እንትኑ ከተወሰደ በኋላ ያንዳንዱ ሴት ኦንኮታይፕ ዲኤክስ ነምበሩን ማወቅ አለበት ነምበሩ ሎ ከሆነ ኬሞቴራፒ ላያስፈልገው ይችላል ኬሞቴራፒ ፀጉር መላጨት አይኖርም ይሄ ቅድም አሌክስ የተናገራቸው አፍ መላላጥ ምናምን ነገሮች አይኖርም ስለዚህ የማያስፈልግ ከሆነ ስለሚረዳ ያንዳንዱ ሰው እንደገና ለመናገር ያህል ሆርሞናል ሪሴፕተር ስታተሱንና ኦንኮታይፕ ዲኤክስ አስፈላጊ ነገሮች ናቸው ከዛ በኋላ ነው ወደ ህክምና የሚካሄደው ህክምናውም ለምንድነው ለምሳሌ ያህል ጡቱ ካንሰር ከሌለበት ለምንድነው ኬሞቴራፒ የሚወሰደው ይባለው ለመመለስ ሪከረንስ የሚባል ነገር አለ ምክንያቱም ካንሰር ቲሹ አንድ ቦታ ቢሆን unfortunately it might have been in the brain it might have been in the there ምንም የሚታወቅበት መንገድ የለውም ይሄ ኦንኮታይፕ ዲኤክስ የሚረዳው ነምበሩ ሃይ ከሆነ ካንሰሩ might have gone somewhere ለዚህ ነው ሲስተሚክ ቴራፒ የሚያስፈልገው ለምሳሌ አንዳንድ ሰዎች ፋሚሊ ሂስትሪ ካላቸው ብራካጂ ኢንቴት ካላቸው ፕሪቨንቲቭ ማስቴክቶሚ ይባላል ብዙ ጊዜ እንደው የምትነሳው አይ ቲንክ ፊልም አክተር ማናት አንጀሊና ጆሊ ሁለቱንም ብረስት ካንሰር አጋለች ብዙዎቹ ያረጋሉ በተለይ early in life ካለ አንዳንድ ጊዜ እንደውም ኦቫሪያቸውን የሚያስወጡ አሉና የነዚህ ሁለት የተናገርኳቸውን ነገሮች ያንዳንዱ የብረስት በሽተኛ ማወቅ አለበት ብዬ ነው ማሰበው በተለይ አሁን ደግሞ ይሄ ነገር ኢትዮጵያ የሚታያለፍ ከሆነ really ኢትዮጵያ ያሉት ወንድሞቻችን እህቶቻችን has to fight for their right እና እነዚህ የሚሰር በተለይ at least ሆርሞናል ሪሴፕተር ስታተስ የሚሰራበት መንገድ ወይም ኮንቲኒዩስሊ የሚሰራበትን መንገድ ያስፈልጋል ይህ ካለ anyway it may be a different ሌላ ቶፒክ ላይ እንዳልሄድ እዚህ ላይ ላቆም እወዳለሁ ይሰሙኛል ግን ሚውት ብቻ ነው ያለው ይቅርታ can you guys mute yourself if you're not speaking ጋላክሲ ኖት 8 ይላል እኔ ጨርሻለሁ ዳያግኖስን በሚመለከት ትሪትመንቱን በሚመለከት አሌክስ አንዳንዶቹን ተናግሯቸዋል ነገር ግን እነሱን ከማውራታችን በፊት ማወቅ የሚገባን አንዳንድ ጊዜ ሁሉም በሽተኛ ኬሞቴራፒ ያስፈልገዋል ማለት አይደለም the farthest ቅድም መጀመሪያ ላይ እንደተናገርኩት ዲዚዙ ከብረስት ውጪ ከሆነ ሊምፍ ኖድ ኢንቮልቭ ካረገ ሊምፍ ኖድ ሳይረግም ይሄ ኦንኮታይፕ ዲኤክስ የሚባለው ነምበሩ ሃየር ከሆነ ኬሞቴራፒ ያስፈልጋል ይሄም ኬሞቴራፒ ሪከረንሱን ለመቀነስ ነገር ግን
ፋር አድቫንስድ ከሆነ ሜታስታቲክ ከሆነ ስቴጅ 3 and stage 4 ከሆነ ቴራፒ የሚያስፈልገው ዲዚዙን ኮንትሮል ለማድረግና ከተቻለ ደግሞ የላይፍ ኤክስፔክታንሲ ወይም ረጅም ጊዜ ለመኖር የሚደረግ ነገር ነውና በየጊዜው የሚሰጠው የህክምና አይነት እየተቀየረ ነው የሚሄደው still the standard thing to do is to give combination chemotherapy ነው ዶክተር አሌክስ የተናገራቸው really still they are on clinical trial stage ነው mainly approved in blood ካንሰሮች ላይ ነው አብዛኞቹ ነገሮች approved የሆኑት በተለይ ይሄ ካርቲ ሴሉላር ቴራፒ የሚባለው ነገር ብለድ ካንሰር ላይ ነው ሶሊድ ካንሰር ላይ ገና አልመጣም ሜቢ ጥያቄ ካለ ኤክስፕሌን ማድረግ የሚያስፈልግ ከሆነ አይ ካን ቶክ ነገር ግን አሁን ኮንሰንትሬት ማድረግ ያለብን ሪሊ ነገር ለማብዛት ዳያግኖሲስ ላይ ነው ትልቁ ነገር ዳያግኖሲስ ላይና የትኛው የጡት ካንሰር ነው ህክምና ወይም ኬሞቴራፒ ፖይዝን ነው የምላቸው እንደውም ፖይዝኑን መውሰድ ያለባቸው የትኞቹ በሽተኞች ነኝ የሚባለውን ነገር ማወቅ ያስፈልጋል ብዬ ነው የማስበው ታንክ ዩ Thank you very much. That was very detailed. And point እኔ ልጠይቅ የፈለኩትን ጠቅሰዋልና ተመልሼ ወደዛ I want to take you back there which is about lumpectomy ማለት partial ጡት መቆረጥና mastectomy. So depending on the stage አንዳንድ ጊዜ women that are going through cancer treatment or diagnosed with breast cancer struggle ያደርጋሉ like should I do partial lumpectomy or should I do mastectomy now Angelina Jolie እንዳልከው before it's being needed she took the most extreme measure which is doing a double mastectomy በእኛ ሶሳይቲ ግን ብዙ ጊዜ I see women struggling making that decision ምክንያቱም patient right አለውና usually physicians recommendation ቢኖራቸውም it's not an absolute it's usually the patient's option to make that decision on how aggressive the surgical procedure is so በዚህ ሁኔታ አስተያየት አለ እንግዲህ ይህ difference between lumpectomy and mastectomy depend የሚያደርገው አንደኛ biology የሚባል the biology of the cancer ካንሰሩ ቀስ ብሎ ነው የሚያድገው ወይም ማያድግም አክሲደንታሊ ነው ዳያግኖስ የሆነው through screening ወይስ የሴትዮዋ አባል ወይም ቦይፍሬንዷ ወይም ሷናታ አይደንቲፋይ ያደረገችው እና ማሱ ደግሞ ቶሎ ያደገ ነው ከዛ ደግሞ በማይክሮስኮፕ ሲታይ ያሉት የካንሰር ሴሎች pathologists ይናገራሉ this look like aggressive cancer የመባዛት ቻንሱ ሃይ ነው እነዚህ ክራይቴሪያዎች ይወስዳሉ በተጨማሪ ደግሞ host factor የሚባል ነገር አለ ሴትዮዋ ወይም ሰውየውም ሊሆን ይችላል እድሜው ስንት ነው ሌላ ኮሞርቢድ ኮንዲሽን አለው ወይ ሰርጀሪ ቶለሬት ማድረግ ይችላል ወይ እነዚህ ነገሮች ኮምባይንድ ሆነው ሐኪሙና የብሬስት ካንሰር ያለው ሰው thorough discussion ያስፈልጋቸዋል እና I don't think there is 1+2 የሆነ answer የለውም ይሄን ለማመለስ እሺ thank you አሁን ወደ ዶክተር ሽፈራው ተመልሼ መጣና I want to talk a little bit about breast cancer diagnosis እና treatment በኋላ what is the follow-up process the frequency treatment especially stage 1 ከሆነ የተገኘውና if it was a minor intervention that was needed frequency of monitoring anything related to that topic Dr. Sheferaw thank you so much so አንድ ጊዜ patient diagnosed ከሆነች በኋላ በብሬስት ካንሰር by definition high risk ነች ማለት ነው የመጀመሪያው 5 ዓመት closely ነው ማኒተር የምናደርጋቸው we're usually in there like መተው ማሞግራም ሲያደርጉ the radiologist ወዲያው ነው አይቶ አንብቦ like additional የሚያስፈልግ ከሆነ imaging ወዲያው ነው ጨርሰን ነው የምትሄደው so for the first 5 years usually diagnostic mammogram ነው የሚባለው
የሚባለው it's still every year አንዳንድ surgeons every 6 months ይላሉ but the overall most people በየዓመቱ ነው የሚሉት ግን they can qualify in addition to getting mammograms the MRI screening በማድረግ መጨመር ይችላል so because by definition once you have breast cancer you're at high risk so usually የሚያደርጉት አንድ ጊዜ ማሞግራም ይደረግና ከ6 ወር በኋላ MRI and then ከ6 ወር በኋላ ማሞግራም so every 6 months imaging አላት ማለት ነው so እንደሱ ለ5 ዓመት follow up እናደርጋለን after 5 years they can go back to screening but some people stay in diagnostic high risk ያለበት of recurrence in the first 5 years ነው so ያኔ closely monitor እናደርጋለን በዚህ ላይ አንድ ነገር ዲስከስ ያላደረኩት ቀድም 2D versus 3D mammogram አለ 3D mammogram is our latest technology that we have 2D mammogram የአንደኛውን breast so just quickly እንትን ለማለት አንድ breast ሁለት view ነው የምንወስደው for each breast እና 2D mammogram አንድ image ብቻ ነው የሚሰጠን per view 3D mammogram 1 millimeter slice through the whole breast ይሰጠናል so we're reading like hundreds and maybe sometimes thousands of images for each patient ማለት ነው so 3D mammogram አሁን በጣም common ሆኗል ከ3D mammogram synthesized የሆነ C view የሚባል አለ so አሁን in our practice in most practices C view እና 3D mammogram ነው የምንጠቀመው መጀመሪያ ስንጀምር we used to do 2D እና 3D mammogram which is the double radiation and I just wanted to add this thing I've seen outside images ከተለያዩ centers where they do both a 2D and a 3D mammogram so that's double radiation and just make sure if you're getting a 3D mammogram that they're not also doing the 2D at the same time it's not common but I've seen it happen and I just wanted to caution women about that and አንዳንድ ቦታ ደግሞ 2D mammogram is cheaper it's definitely covered by all insurances 3D mammogram አዲስ ስለሆነ there are some insurances high deductible ያላቸው cover የማያደርጉና አንዳንድ ጊዜ out of pocket expense ሊኖረው ይችላልና if you can afford it I really encourage you to get a 3D mammogram the images are much better the recall rate is reduced and the cancer detection rate is increased with 3D mammogram so I encourage you 3D mammogram እንድትመርጡ በዚህ ጊዜ ለማስታወስ ፈልጋለሁ ከዛ quickly ደግሞ biopsy cover ላደርግና thank you biopsy cover ስንሰራ again everything in breast imaging በጣም monitored የሆነ ነው high litigation ምንም ስላለው ከ2% chance of breast cancer ሊኖረው ይችላል ብለን ካሰብን we are required to recommend a biopsy most of the biopsies we do because the threshold ለbiopsy ትንሽ ስለሆነ 2% ስለሆነ ብዙ biopsy የምንሰራው they're negative benign ናቸው so biopsy recommend ተደረገ ብሎ ብዙ ሰው anxious ይሆናል ግን you don't have to be anxious because we're recommending a biopsy by law we are required ከ2% በላይ ነው ብለን ካሰብን with the data we have to recommend a biopsy 2% በታች ነው ብለን ካሰብን with all the information that we have 6 ወር follow up recommend እናደርጋለን በ6 ወር ተመልሳችሁና ለውጥ ካለው ያኔ decide እናደርጋለን biopsy ለማድረግ ወይም ላለማድረግ so just because biopsy recommend ስለተደረገ it doesn't mean that it's cancer so biopsy ስናደርግ አሁን ዶክተር ከበደ ቅድም mention እንዳደረገው እነዛ ሁሉ ሪፖርት ይመጣልናል the HR hormone receptor status the ERPR Ki67 የሚባል how fast the tumor grows so all of that information the surgeon is available in breast biopsy and lymph node biopsy እንሰራለን when we do the mammogram እና lymph node usually check እናደርጋለን to make sure if it's involved or not እና ካሰብን እኛ involved ነው ብለን ያንን biopsy እንሰራለን at the same time so basically that's about the diagnosis quickly እና የተለያዩ biopsies አሉ the 3 most common modalities የምንጠቀምባቸው mammogram ultrasound እና MRI ናቸው so each modality የራሱ biopsy method አለው በማሞግራም ብቻ የሚታይ ነገር ከሆነ usually calcifications ናቸው ማለት typically calcifications ስናይ ductal carcinoma in situ ነው ማለት stage 0 ነው it's not spread ያደረገ ነገር አይደለም እና for us as a radiologist
stage 0 ያለ ነው catch ማድረግ የምንፈልገው so we do a lot of biopsies of calcifications እነሱን በደንብ የምናያቸው በማሞግራም ነው so እሱ ማሞግራም guided biopsy ይባላል and then ultrasound ደግሞ በultrasound የሚታዩ ነገሮችን በultrasound እንሰራለን ultrasound biopsy በMRI ደግሞ የምናያቸው ነገሮች አሉ በሌላው ነገር የማይታዩ በማሞግራም or ultrasound እሱን ደግሞ በMRI guided biopsy እንሰራለን ማለት ነው I don't want you to fear just because biopsy recommends ስለተደረገ cancer ነው አይደለም most of the biopsies that we do are benign Thank you so much so sorry ያቀለ I hope that answered your question. Yes, it did answer my question. I do have maybe አንድ ነገር ትንሽ further explain ብታረጊ አንዳንድ ጊዜ እንግዲህ I'm also using some of the feedbacks that I get from friends and colleagues and family members. Now, women say, oh, they told me I have a dense breast. Now, more frequently mammogram argi tabiyallohin or ultrasound yasfalikshal tabiyallohin ይባላል እና can you explain a little bit about what that means? Okay. So mammogram on the report ስንሰራ again by law we're required to give the density of the breast. So ከትንሹ ጀምራለሁ fatty breast ማለት ምንም አይነት fibroglandular tissue የለውም እና ለኛ ስናየው it's mostly black essentially so ትንሽም ነገር 2 millimeter የሚሆን በደንብ ይታየናል fatty breast ከሆነ so that's good ከዛ ሁለተኛ ደግሞ scattered fibroglandular ይባላል ትንሽ fibroglandular tissue አለው breast ማለት ነው still most of the time ሁሉን ነገር ይታየናል the last two categories heterogeneously dense and extremely dense breast እነዛ it's very hard to see because ምንም fat የለውም breast ውስጥ ማለት ነው mostly የሚታየው fibroglandular tissue ነው ስለዚህ ያ ነገር obscure ያደርጋል ትንሽ ነገር ከሆነ ማየት ያቀተናል በማሞግራም ብቻ ማለት ነው በዚህ ምክንያት you know the reason this happened የሆነ ሴትዮ stage mammogram አድርጋ in Connecticut within a month በጣም ትልቅ ካንሰር አገኘች ራሷ ፊል አድርጋ እና እንዴት እንደዚህ ሊሆን ይችላል ምናም ብላ ስትጠይቅ dense breast ስላለሽ ነው ተብሎ በዛ ምክንያት አሁን by law we're required to report the density of the breast ለፔሸንት ማለት ነው ያንን ነገር ደብዳቤ ሲገኝ ስንጽፍ ለፔሸንቱ or ለዳክተሩ it's time to discuss so mammogram is not 100% perfect test አይደለም ግን it's a low cost እና effective የሆነ inconvenient ያልሆነ exam ነው ስለዚህ that's why we use it as a screening tool እና ብዙ አመት decades and decades of research የተደረገበት ስለሆነ ነው so in dense breast ከሆነ then you may need ultrasound እንደገና ማለት ነው supplemental ወይም MRI ሊሆን ይችላል so በማሞግራም ብቻ መቆም የለበትም ማለት ነው ግን that does not mean every 6 months mammogram ማድረግ አይደለም ግን ከማሞግራም ሌላ because dense ከሆነሽ we can't really see it so there's no point in repeating another mammogram but you need something else it could be ultrasound it could be MRI depending on the situation Thank you so much for clarifying that. You know, an hour seems like a long time, but actually it's a very short time because it's 2:55 and we've been chatting about breast cancer for the last 55 minutes. And we are live and we are limited to 1 hour. So I'm gonna, before I go back to Veronica for closing remarks, I'll give each one of you an opportunity in a very short way to see if you have any additional comments that you would like to share. Dr. Alahun, can't you jump around since you're on the screen right now? Okay. I just want to say አሁን በኮቪድ ምክንያት ብዙ ሰው healthcare disrupted ሆኖ ነበረ ብዙ ሰው delayed አድርጎ ይሆናል care እና it's time to get back to a routine አሁን October breast cancer awareness month ነው ስለዚህ if you haven't had your mammogram yet please now is the time to get it before the end of the year ብዙ measures አድርገናል covid transmission ለመቀነስ it's very safe ምንም መስጋት የለባችሁም to get your mammogram now please go ahead and do that thank you again thank you I echo your comments okay Dr. Begna any final comments እኔ ሁሉ ጊዜ የሚበላውን ነገር በመናገር ነው በዝጋት ምንጀምር የምፈልገው
ኢትዮጵያም ምን የሚታወቀው ታሞ ከመማቀቅ አስቀድሞ መጠንቀቅ የሚባለውን ነገር ነው prevention is better than cure በተለይ እዚህ ሀገር የኖርን late stage breast cancer late stage colon cancer really ማንንም ብሌም ማድረግ አንችልም ራሳችንን ካልሆነ በስተቀር ስለዚህ የዚህ የሶስት ወር ነው የሚቀረው መሰለኝ ይህ አመት ከማለቁ በፊት ይሄን የምትሰሙ ሰዎች ወንድሞቼና እህቶቼ make it a point to have screening colonoscopy and also for people who need mammogram to do mammogram. Thank you. Thank you so much. And finally, Dr. Akalu, any final comments, please? በመጨረሻ እንግዲህ ከዶክተር ቤኛና ከዶክተር ሽፈራው የተለየ ሐሳብ እንኳን የለኝም ግን በጣም አመሰግናለሁ ቬሮኒካን እና አሪያምን እዚህ ፕሮግራም ስለጋበዛችሁን እንደው ከኤክስፒሪየንስ ተነስቼ ልናገርና በእኛ ካልቸር ከቤተሰቦቼን ያየሁትን ነው መናገር የምችለው so መጠየቅ መቻል አለብን ነው ፋርማሲስቶች ሆነ ዶክተርም ሆነ ማንኛውም ሰው መጠየቅና ኢንፎርሜሽን ሼር የማድረግ ነገሮችን ብንለምድ I think ይሄን ነገር በቀላሉ በመጋፈጥና ብቻችን አይደለንም ነው ብቻችን አይደለንምና ሰዎችን እንጠይቅ ጥያቄን ጠይቅ የማይገባንን ነገር ከፋርማሲስቶች ይጀምራል መድኃኒት ሄዳችሁ CVS ስታነሱ ወይም ራይት ሄድ ስታነሱ ፋርማሲስቶችን በመጠየቅ ይሄ ነገር አልገባኝም ምንድነው ማድረግ ያለብኝ እንዴት ነው መውሰድ ያለብኝ እንዴት ማድረግ አለብኝ የሚለው ነገር መጠየቅ መፍራት የለብንም ነው በባህልም ትንሽ ባህላችንም ትንሽ ፋይት ማድረግ አለብን ባህላችን ይሄን አልፈን መሄድ አለብንና እንደዛ እንድናረግ ጠይቃለሁ በጣም አመሰግናለሁ መልካም ሁሉ ይሁንላችሁ ለሁላችሁም እላለሁ Thank you Dr. Akalu አሁን ወደ ቬሮኒካ መለስና ለክሎዚንግ ሪማርክ እና አንድ ደግሞ የስፖንሰራችን ቪዲዮ ሼር ማድረግ እንፈልጋለን ግን መጀመሪያ ወደ ቬሮኒካ እሺ በጣም ነው ማመሰግነው መጀመሪያ ኦፍ ኮርስ በአሪያም ማመስገን ታየርለስሊ ስለምትረዳን የአልፋ ብሬስት ካንሰርን ቦርድ ሜምበር ናት በፕሮፌሽናል በምንም እንዲሁ ደግሞ ዛሬ ካላት ጊዜ ወስዳ ደግሞ ሞዴሬተር አድርገናት ሌላ ሁለተኛ ፕሮፌሽን ጨምረንላት በጣም ጥሩ ውይይት አድርጋለች ሁላችንም እርግጠኛ ነኝ ጥሩ እንዳወያየቻችን ቀጥዬ ደግሞ ዋር አይ ኖ ናው የሚለው እኔ በዳያግኖስ ኮንኩኝ 10 አመት አልፎኛልና በእኔ ጊዜ ነው ጨለማ ነበር የሆነብኝ ምንም ኢንፎርሜሽን የለም እግዚአብሔር ይመስገን አካባቢ የታመመ ሰው አበሻ አልነበረምና በጣም ሁሉ ነገር ጨለማ ነበር እና አሁን ግን እኛ በጣታ በእጃችን ያላችሁት እናንተን እንኳን አበሾች ኮሚኒቲያችን ውስጥ አንደኛ ስጠይቃችሁ ምንም ሳታወላውሉ እርግጠኛ ነኝ ብዙ ስኬጁል አላችሁ ግን ለዚህ ነገር ቅድሚያ ሰጣችሁ ስለመጣችሁ በጣም ነው ምስጋናዬ ዶክተር አክሊሉ ለድጋሚ ነው ከዚህ በፊትም በስካይፕ ሰፖርት ግሩፓችን ጆይን አድርጎ ስለመድኃኒቶች ጠለቅ ያለ ውይይት አቅርቦልናል በድጋሚ አመሰግናለሁ ዶክተር ሽፈራው ደግሞ እሷም እንደዚሁ በቅርብ ነው የተዋወቅነው ግን ያላት ፓሽንና አሁን ደግሞ ወደ ጳውሎስ ሆስፒታል በመታደርገው ፕሮጀክት ላይ አልፋ ብሬስት ካንሰርም አብሮ ለመስራት ፕላን አርለን እንግዲህ እግዚአብሔር ያሳካልን ዋናው ዓላማችን ህዝባችንን ለመርዳት ስለሆነ ዶክተር ከበደን ደግሞ እንደገና አንተንም ስላወቅኩ በጣም አመሰግናለሁና ለህዝባችን ኢንፎርሜሽን ዘኪ እና እዚህ ሀገር አሜሪካን ሀገርም እየኖርን ኢንፎርሜሽን የለም አንደኛው የባህል ጉተት አለ ሌላው ደግሞ ጥልቀትም ዕውቀት የለንምና ዛሬ እኔ ራሴ በጣም ብዙ ተምሬያለሁና ለሌሎቹ እህቶቼ አዲስ ዛሬ ዳያግኖዝ ለሚሆኑት ለሞላል ታመሙትም ራሳቸው እንዲጠብቁ እናንተ ስለተባበራችሁን በጣም አመሰግናለሁ ጊዜያችሁንና ስለሰጣችሁ በጣም አመሰግናለሁ ደግሞ እንደምንሰራ እርግጠኛ ነኝ በሰጣችሁኝ ተስፋ በሰጣችሁን ለህብረተሰባችሁ ስላለው ይሄንን ያው እዚህ ሀገር እንደሚታወቀው አዌርነስ ብለው ነው እንግዲህ እዚህ ደረጃ የደረሱት ብዙ ተደርሷል በአድቮኬት በመሆን በሰፖርት ግሩፕ በመሳሰሉት ነገሮችና እናመሰግናለን በጣም ሌላው ደግሞ ስፖንሰሮቻችንን ደግሞ ይሄ አልፋ ከተቋቋመ እንግዲህ 8ኛው አመቱ ነው ሳይታክቱ ለ8 አመት በተለይ ስፖንሰር ያደረጉንን በዚህ አጋጣሚ በጣም አመሰግናለሁ
አሁን ደግሞ ዛሬ የሄላዝ ይሄንን የዛሬውን ፕሮግራም ሄለን ቢዩቲ ደግሞ ስላገዘችን እንደዚሁ አመሰግናለሁ። አይ ቲንክ የሷን ቪዲዮ እናሳያለን። መልካም እሁድ ያድርግላችሁ። በሌላውም ሌሎች ይሄንን መታዳምጡ የሚቀጥለው እሁድ እንደዚሁ የመሰለ ተመሳሳይ ፕሮግራም አለን። ኦክቶበር እንግዲህ በተቻለን የብሬስት ካንሰር አዌርነስን ለመፍጠር ስለሆነ እሁድ እንድትሳተፉ እንደገና ጋብዛለሁ። እንደዚሁም ከባክግራውንድ ሆነው ለሚያግዙን ለቴክኒሽያኖቻችን የራሳችን ሰዎች ታዱ ናቲ ሁላችሁም ቢኒያም ሁሉም ቮለንቲር የኮሌጅ ተማሪዎች በቅርብ ግራጅ ይሄ ሰፖርት ግሩፕ ይሄ አልፋ የቆመው በብዙ ወጣቶች አሜዚንግ ልጆቻችን ናቸውና እነሱን ደግሞ ሳላመሰግን ማለፍ አልፈልግም። መልካም እሁድ ይሁንልን ለሁላችንም። Thank you, everyone. That was very good. There's no volume. I'll play it again. I apologize. ውቢት እንደምቡጥ አበቦቹ ፍካት ልዩ ስሜት የሚፈልቅበት እንደ ወለላ ሐሩ ለስላሴና ውበት ለነገሰበት ከንፈርሽ ምርጡ ሄላዝ ሊፕስቲክ ቀዳሚ ምርጫሽ ሆኖ ማለልንከው ደም አርጌው ሁሉ ኮዱ ብዛዬ ብርቴን ለምለምሽው ባገሬ በኢትዮጵያዊ ቤት ሁሉም ባለት ለትነው ዶርሴ ሸምኖት ናዬ ያ